Театр смени куракана хӑйӗн асамлӑхӗпе яланах илӗртнӗ. Артистсем вара кашни туйӑма пурнӑҫри пек кӑтартса парса куракан чунне тыткӑнлама пултараҫҫӗ. Режиссер тӳпи те ҫак ӗҫре пысӑк. Ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлас, ҫӗнӗлӗх патне туртӑнас, кураканпа ҫывӑхрах пулас тесен куллен пултарулӑха туптамалла. Тӗрлӗ регионти ӑстасемпе тӗл пулни шӑпах та пӗр-пӗрин ӗҫне хак пама, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма май парать те. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Калмӑк тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Борис Манджиевпа тӗлпулу иртрӗ. Пулас артистсемпе режиссерсем хавхалансах ыйту хыҫҫӑн ыйту вӗҫтерчӗҫ. Борис Манджиев Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ӳнер ӗҫченӗ. Мӗн пӗчӗкренех вӑл хӑйӗн пурнӑҫне театр сценипе ҫыхӑнтарасса пӗлнӗ. Паян та вӑл малалла ӑнтӑлма, тӗллев патне утма пӑрахмасть. Куллен режиссер профессийӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма тӑрӑшать. Ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ май вара ӑста аса илӳсен авӑрне те путрӗ. Мӗншӗн режиссер пулма шутланӑ, мӗнпе ҫак професси илӗртнӗ, мӗнле тӗллевсем малашне? Студентсене чылай самант кӑсӑклантарчӗ. Питӗ аван артистсем валли, куракансем валли. Вӗсем хӑйсен хӑйсен евӗр хӑйсене евӗрлӗ ҫӗнӗлӗх илсе килеҫҫӗ. Юлашки хут эпир Пушкӑрт Республикинчен Ибрагимов Байрас Надимовича чӗнсе илтӗмӗр. Унӑн икӗ спектакльне куртӑмӑр. Питӗ ҫамрӑксем валли питӗ интереслӗ, питӗ илемлӗ спектакльсем лартрӗҫ. Халӗ паянхи куна пирӗн патра питӗ интернационаллӑ пултаруллӑ ушкӑн ӗҫлет. Вӗсем ӗнтӗ Калмӑк Республикинчен Манжиев Борис Наминович, вӑл Калмӑк Республикин Басангово наци драмтеатрӗн илемлӗх ертӳҫи. Палӑртса хӑвармалла, ӑсталӑх лаҫҫипе тӗл пулу ҫеҫ мар, ҫитес вӑхӑтра Ҫамрӑксен театрӗнче Борис Манжиев лартнӑ спектакльпе те киленме май пулӗ. Артистсемпе паллашнӑ май режиссер вӗсен ӑсталӑхне пысӑка хурса хаклать. Премьера кураканӑн кӑмӑлне каясса та шанса тӑрать ӑста. Республика кӑларӑмли Маргарита Мельникова.